Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 16, a neu 19 pan 31 ciang. Khatvei lai-in sumhaupa khat a om hi. Tuapa in a manta mel puan le saihadial puan silhin nisimin noptatin an lim pente ne-in a om hi. A kongpi gei-ah a pumtangin meima a vei Lazarus kici mizawng khat a om hi. Amah in sumhaupa sabuai pan a kiah an nengte a duhgawh hi. Uite nangawn hong pai-in a meimate a liahsak uh hi. Tua mizawngpa si-in vantung mite in Abraham angah a puak uh hi. Sumhaupa zong si-in a kivui hi. Hell gam meikuangpi sungah gimna nakpi a thuak laitakin a khuadak le a gal pekpekah Abraham le Abraham anga om Lazarus a mu hi. Tua ciangin amah in, "Pa Abraham aw, kei hong hehpih in. Hih meikuang sungah gimna nakpi-in thuak ka hih ciangin Lazarus in a khutme dawn tui-ah diahin ka lei hong votsak nadingin ka kiangah hong sawl in," ci-in kiko-in a thum hi. Ahi hangin Abraham in, "Ka tapa aw, nang na nuntak hun lai-in nopsakna na ngah khin zo a, Lazarus in ahih leh gentheih haksatnate a thuakna thu na phawk in. Tu-in ahih leh amah in hehpihna a ngah kik hi. Nang na hih leh nakpi-in gimna na thuak hi. Tua tham loin nang le ko kikalah guam thuk mahmah khat a om hi. Tua ahih ciangin hih santak panin nangma kiangah a galkah nuamte in hong galkah zo lo uh hi. Tua santak pan ko kiangah hong galkah nuamte in zong hong galkah zo kei uh hi," a ci hi. Amah in, "Tua ahih leh pa aw, ka pa inn-ah Lazarus nong sawlsak nading kong thum hi. Bang hang hiam cih leh keimah in sanggam pasal nga ka nei hi. Tua ka sanggamte hih gimthuakna mun hong tun loh nadingun Lazarus in hong va hilhsak nadingin ka deih hi," a ci hi. Ahi hangin Abraham in, "Amaute kiangah Moses le kamsangte a om uh hi. Tuate thu ngai ta uh hen," a ci hi. Sumhaupa in, "Hi lo hi, Pa Abraham aw, a sisate kiang panin amau kiangah khatpeuh va pai leh amaute kisik kik ding uh hi," a ci hi. Abraham in ama kiangah, "Tuate in Moses thu le kamsangte thu a ngaihnop kei uh leh a sisa khatpeuh a thawhkik hangin amaute in umsak zo tuan lo ding uh hi, a ci hi," ci-in Jesu in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngaih ding Lungdamna Lai Siangtho in Luka a lian 16, a neu 19 panin ah 31na ciang ahi hi. Hih sungah mihaupa le Lazaru tangthute i za ding hi. Lazaru mizawngpa thute i za ding hi. Hih Topa Jesu in ah hih gentehna kua kiangah gen hiam cih leh Pharisee-te kiangah thu a hilhna ahi hi. Hih Pharisee-te in ah sum deih luatna lungsim, tuate itna, mite tungah itna neih lohnate Topa Jesu in ah thu a hilhna ahi hi. Jew-te in bang gen hiam cih leh leitung hauhna, nuntak hoihna pen Pasian hong piak hi a, leitunga zawnna, natna, satnate in ah Pasian i dan hi ci-in ah na hilh hi. Ahi zongin ah tuni Topa Jesu i hong gen hih mihaupa le Lazaru mizawngpa i thute i et ciangin ah, hih Topa Jesu i hong gen nopna in ni khat ni ciang eite zong mihaupa le Lazaru mah bangin ah thukhenna thuak ding i hi hi cihna hong lakna ahi hi. Ni tawp ni thukhenna koi danin kikhen ding hiam cihna zong eite khat ciat tungah hong genna ahi hi. Ahih leh ute naute, nang le kei in ah mihaupa i lungsim dan tawh i nungta hiam? Ahih kei leh Lazarus dan mah i nungta hiam? Hih ah i ngaihsut dingin ah mihaupa bang hangin ah hell gam tung ahi hiam? Lazarus bang hangin vantung mite in Abraham ang sungah puak uh ahi hiam cih hih gel ngaihsun in nei ni. Mihaupa ahih leh leitung neih le lam a hauh man a hell gam tung hi lo a, leitung neih le lam a pia a nungta Pasian phawk lo a, a leitung neih le lam tungtawnin lungnopna bek a zong ahi hi. Tua bek tham lo, mihaupa in kim le paam thu ngaihsutin nei lo a, bangmah awlmawh loin ama i lungkim ding le ama in a nuntakna nop a sak ding bek a ngaihsun na hangin ah hell gam tung ahi hi. Ama in a neihsate tungtawnin thupha bawl ding na phawk kha lo hi. Tua hangin hell gam a tung ciangin ah a dang keu in ah buai mahmah hi. Nang le kei zong hih i leitung nuntakna hih mihaupa bangin ah i kim i paam a mizawng, midaipaam, midam lo, micimawhte phawk kha loin i om kha hiam? Tua dan i phawk khak leh ni khat ni ciangin ah hih mihaupa bangin ah tui duh dangkeu in i om kha ding hi. Ahih leh Lazarus bang hangin ah vantung mite in ah Abraham ang sungah puak uh hi hiam? Lazarus a zawng man hi lo hi. Amah in ah a zawng hangin ah, a dam lo hangin ah, a nat hangin ah Pasian tungah a upna khiam vet lo a, a tawntungin ah muanna a neihna hang ahi hi. Ute naute, tuni i kingaihsut dingah tuhun leitungah buaina tam mahmah hi, haksatna tam mahmah hi. Hih haksatnate, buainate, damlonate hangin eite in Pasian i taisan kha hiam? Hih buaina, haksatna, damlohnate kilakah Pasian mah i muang tawntung hiam? Pasian i muan tawntung leh hih Lazarus mizawngpa bangin ah ni khat ni ciangin ah vantung mite in eite Abraham ang sungah hong puak ding hi, cih pen tuni Lai Siangtho in nang le kei tungah thu hong hilh hi. Hih mihaupa tungtawnin ah en kik lehang, Pasian in ah Lai Siangtho sungah en leng, Paunak a lian 19, a neu 17na sungah, mizawngte a hehpihte in Topa tungah a pia hi a, Topa in a sep thaman a pia kik ding hi, na ci hi. Mate a lian 25, a neu 40na sungah, ken a man takpi kong ngen in ah, note in ka sanggamte ahi hih mi neu pen khat tungah na bawl uh ciangin kei tungah zong hong bawl na hi uh hi, na ci leuleu hi. I kim i paam a mizawngte, mi tagahte, mi meigongte huhna in ah Pasian tungah thupha bawlna ahi hi, na ci hi. Hebrew a lian 13, a neu 16na sungah zong, note in na hoih sep ding le midangte na neihsa uh hop ding mangngilh kei un. Tua banga thupha bawlnate in Pasian a lungkimsak biakpiaknate ahi hi, na ci leuleu hi. Johan laikhak masa a lian 3, a neu 17 pan 18na sungah zong, mi khatpeuh in leitung neih le lamte hauhin a sanggampa ahi kei leh a sanggamnu i kisap lam thei napi-in a lungsim sungah amah hehpihna nei het kei leh Pasian i itna ama sungah bangci bangin om thei peuhmah ding ahi hiam? Kamsiamna bek tawh hi loin thuman thutak le gamtatna tawh ki-it ni, na ci leuleu hi. Ute naute aw, mizawng midai pamte tunga thupha bawlna, itna in ah Pasian i deihna ahi hi. eite in ah Pasian deihna, Pasian nungzui, Topa Jesu nungzuite i hih mah bangin Topa i hong hilhna tawh kituak, Lai Siangtho tawh kituak, Pasian kammal tawh kituak ah i nuntak ding kisam hi. Paunak a lian 14, a neu 31na zong, mizawngte bawlsiatna in a piangsak Pasian simmawhna hi a, mizawngte tungah citna in Pasian pahtawina ahi hi, na ci leuleu hi. Tuni mihaupa in ah a sep ding Pasian i thupha ama tungah a piakte aman hawm kik lo a, a siampa Pasian kiang panin ah a ngahsa thuphate midangte na hawm kik lo hi. Luka a lian 3 a neu 11na ah Johan in, puannah nih a neite in puannah nei lote tawh hawm ta hen. An nek ding a neite in zong tua bangin hih ta hen, na ci leuleu hi. Tuni Lazarus le mihaupa i tangthute ngai khin, ngaihsun khin i hih ciangin mihaupa lungsim tawh i nungta hiam? Ahih kei leh Lazarus mah bangin buaina haksatna lakah Pasian mah i bulphuh a i nungta hiam cih tuni khat ciat kingaihsun ni. Tua panin ah paito in ah ni tawp ni ciang thukhenna a thuak ding vive hi a, tua ni tawp ni ciangin ah hih Mate a lian 25 sunga danin ah eite in ah i upna pen i gamtatna tawh i lak hiam cih tawh thu kikhen ding hi cih pen phawk tawntungin leitung i nuntak sungteng, hun i neih sungtengin ah Pasian i deihna tawh kituakin ah mizawng midaipamte a huh zo dingin eite khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Topa nong itna lian lua sang, aw nei kei lel nong it manin, mulkim huai pen gim nong thuakna, lingkuan lukhu pi nong khuh a, thum le tau kawm singkhuang nong pua, ka kha nuntak tawntung nading, kei tang ding singtung nong si hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ling lukhu khu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sa sa ning. A liamsa hun ka nuntakna, lakkik nuam zong hi thei nawn lo. Ka hun hoih teng nei dindin ta, ka nei lai hunte hong pia ning. Santak lo zong in hong zang in, ka nuntakna sun ni tum man, nong upna thu gengen nuam ing. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ling lukhu khu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sa sa ning. Ka khangno zai thahatnate, Itna sisan tawh nong sawpsiang, lam lopi mah ding nong tangsak, na hoihna puanpi tawh nong tuam, nong itna thu gengen nuam ing, zaila in ka sasa nuam hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, linglu khuku ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthupha la in sasa ning. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, linglu khuku ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthupha la in sasa ning. Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Topa sungah kong it Zosuan tate khempeuh aw, RVA Zomi Tedim tongluan Pasian thu tangkona panin na damkim ciat uh hiam ci-in Topa min tawh vai kong dawn masa hi. Culture knowledge tawh kisai-in keimah Sia Van At Lian in thumaanna le cihtakna thubulphuh guanin kong tangko nuam hi. I bullet ding Topa kammal Paunak Lai Siangtho a lian 14, a neu 34na sungah, thumaanna in minam minthangsak a, mawhna khelhna in minam mindaisak hi, ci-in Paunak Lai Siangtho atpan hong genkhia khin zo hi. India gam suahtakna a ngahsak Gandhi in ah thumaan thutak na gen ding le na lawm pawlkhatte in a hong taisan ding hi cih theihsa in nei in a cih mah bangin, tu khang hun phadiak ciangin thumaan mite ki-it kingai lo zawsop zanzan a ki-enkhial zaw bilbel hi. Khat veivei teh na thumaan genna hangin hong kitaisan, hong kilehngatin na vallawh kha ding hi. Ahi zenzen hangin thumaanna le cihtakna in Topa kiang pan a hong pai thupha ngahna ahih mah bangin a thupi, a ithuai, a zungpi ahihna thu phawk tawntung inla mangngilh ngei peuhmah kei ni. Ei Zomi i pu i pate in thumaan in citak uh ahih manin Zomite kiceptehna in vaphual lim a na zang pah ngiat uh hi. Leitungah a khangto khinsa gam thupite i et ciangin Pasian umin thumaanna le cihtakna tawh a na kidim gam mite na hi mawk zen uh hi. Tuhun laitakin i gam sungah kumpi nasemte, sum le pai zongte, sangnaupangte le Pasian nasemte a kipan a neu a lian dongin kithumaan zo nawn peuhmah lo ahih manin khantohna le picinnate kinei zo nawn peuhmah lo mawk zen hi. Thumaanna i cih in zawn le hauh tawh kisai peuhmah lo a, Pasian deih loh nasepnate khempeuh amah in hong thukimpih lo ahih mah bangin sawt kikhom zo peuhmah lo mawk hi. Pasian nasemte in mi maitang zahtakna hang tawh Topa deihna sangin mite deihna danin gensiamna tawh pawlpi sungah lawhcinna le sawt khonate a nei zo kei uh hi. Ei Zomite paunak ah zuau in a khap tawn a cih banah thallam cilsiat ei tungah tukik cih thute phawkin ngaihsun siamciat ni. Mi pawlkhatte in tuhun in kim le paam tawh kizui-in nuntak ding hi a cih uh hangin thumaan het lo ahihna zumhuai bek tham loin a zak thaduai pha mahmah kammal zat na hi gige hi. Topa kammal Lai Siangtho sungah Keimah in lampi, thuman, thutak le nuntakna ka hi hi, ci-a Jesu Topa sial khitsa singlamteh lampi ahi khat bek ama pawlpi zui kinken ding cihna na hi zen mawk hi. Innkuan sung le i pawlpi sungte ah a kisam den ahi thumanna le cihtakna hia bang zunin koi tungsak ciat ni. Nidang lai-in pu le pate in thumanna le cihtakna thupi sang mahmah uh ahih manin neutung a kipan zuau phuah loh ding le thuciamna pelh loh dingin na kihilh tangtang zen uh hi. Tua mah bangin thuman cihtakna i a gah ahi cidamna le khansauna thuphate a na sang pah lian uh hi. Tuhun ciangin ngahna ding ahih nak leh Pasian phawkkha nawn lo, kihta nawn peuhmah lo, zuau ngam lel, cisuk gawm ngam lel, Lai Siangtho nangawn tawh kiciamin nam zawzen ngam lelin a om mite Pasian thuzuite hi zen hi hang. Sanggam Zosuan u le naute aw, khangluite in paunak ah pasan sialnek tungpah cih paunak om mah bangin i sep i bawlnate tungtawnin ni tun pahpah mawk ahih man tuhunin i khante sau zo nawn peuhmah loin kum tawmno cikcekin sihdakte kisat ziahziah mawk hi. Bangzahin mulkimhuai-in dahuai ahi hiam? Tanglai i pu i pate thumanna le cihtaknate sangsul bangin a zuih siam kik thei dingin hanciam ciat ni. Paunak Lai Siangtho lian 11 neu 25na sungah a cing mite hau semsem dinga midang a huhte in huhna mah a ngah kik ding uh hi, a cih mah bangin khanglui Zomi i pu i pate hun lai-in Pasian thu za ngei peuhmah, thei ngei peuhmah lo hi ta se le uh, ki-itna le kihuh kipanpihna, kikhualnate uh lian mahmah uh a, zu le sa nekhawm, dawnkhawm, thu le late kikumkhawm ngiatngiatin inn le lo nei zo lote kihuh kipanpih in, nuteek pateekte na don na kemin na khoisiam mahmah in, i leitung Pasian hi ci-in nu le pate nakpi tak a na zahtak ngiatngiat zen uh hi. Abraham, Isaac le Jacob ten a tate uh thupha pia-in nop a sak mahmah bangun tate tute thupha na pia uh a, hehpihna thupha in a na tuam pah ngeungeu zen uh hi. Zosuan tate khempeuh aw, i pu i pate i tatziate le-et kikin sangsul bang zui kik ni. Nu le pa thupha piak ding thupitak a ngaihsut mah bangun thupha kingenin na kipia ngiatngiat zen uh hi. I pu i pate nop le dah hun ciangin thu khual mahmah uh ahih manin pu le lamtung kinek zo lo cih zah dongin na kizahtak uh hi. Tua bang dan ahih manin ei Zomite ngeina ahi pitek putek kepna inn cih bang tuni ciang dong om nai lo, kiza ngei nai peuhmah lo zen hi. Tulai khangthak hun ciangin Pasian ki-umsak pha mahmah, thu zong kitheisak kipilsak mahmah, kikhamisak pha mahmah hi napi-in angsung ding bek ngaihsun uh a, midangte huhna, panpihna, thukhualna, piakkhiatna, kikep kikhoinate kithanem pha mahmah mawk zen hi. U le nau sung kihuhnate sangin kihazatna le ki-elna vive tamzaw lehbung bilbel hi. Pasian hong piak thuphate aituam nehin kepcip ding hi zenzen lo a, khangsak pungsakin hawmkhiat ziahziah ding ahi zaw hi cih Topa kammalte phawk kikin sansiam lehang i pu i pate maban zom tosuakin ki-itna taktak le Pasian deih nuntakna bucingte tawh i mi i sa, i u i nau, i khua i tui, i veng i pamte le i pawlpi mite panpih siamin i ngeina hoihte tawh Pasian thu sungah a nuntak siam den dingin i kihanthawn nuam pha mahmah hi. Tuni i thubulphuh ahi thumaanna le cihtakna tawh i gensate mah bang kalsuan a, Topa kammal bangin Thuman mi in minam a minthangsak a cih bangin i pawlpi sung, i khua sung, u le nau sungah Zosuan tate khempeuh in telsiam pahin i Zo ngeina hoihte bullet in i biakpiakna sungah zungthuk kha in Topa a lungdamsak zo tawntung dingin thungai mi khempeuhte tungah Kha Siangtho Pasian in hoihna thupha hong buak kimciat ta hen. Ka lungdam. Topa in hong itna hong su ning maw? Ningzu le khuaizu bang khum, patna le tawp nei lo agape itna, Alpha le Omega hi. Santuipi kantanpi Kanaan gam tung, vamhim le mana mokhiat, Jericho kulh cianpi a kicimsak, suangpi pan tui a pulsak ka um hi. A vanglian Pasian ka um hi. Jesu Topa hi ka um hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho, Tothum Pasian khat hi cin ka um hi. Nang le kei mawhnate maisak dingin Calvary singlamteh tung, mulkimhuai si le gelkhua ul bang luang, ka zozo lukun hong si. Sihna pan hong thokik ni thum khit ciang, nungta in tawntung nungta. Bel puansia si bang san i mawhna teng, vuk bangin hong ngosak zo ka um hi. Hong gup tatkhiatna ka um hi. Sihna pan thokik ka um hi. Kumpi tote pa, kong pai kik ding hi ci zong ka um hi. Van gik pua gim mite hong pai meng un, lungnop tawldam pia ding ci. Ki-im cip thusimte kong hilh ding a, khamkhua zong kong lak ding ci. Koici gen koici sak nawn ding ka hiam, gen siam leng van mite bang, awi siam leng Zion la tawh awi nuam ing, Topa min phat zaw nuam ing ka um hi. A vanglian Pasian ka um hi. Jesu Topa hi ka um hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.